Oh, kurang lagi 5 meter lo tanggan dia. Tukang apa adonyo. Rajo manyalah. Ya. Bongkar pasang. Bongkar pasang nama itu dia. Mantap. Apa ada aja terima. Namonyo Saprianto.